Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Citra akan menjelaskan sedikit mengenai batuk. Seperti kita ketahui, apabila kita batuk akan keluar droplet dari mulut kita, yang droplet itu bisa mengandung virus atau bakteri. Untuk itu, apabila kita batuk, yang harus kita lakukan adalah pertama, menutup mulut dengan menggunakan tisu, atau yang kedua, menutup mulut dengan menggunakan lengan atas. Setelah itu, jangan lupa menggunakan masker. Selama pandemi ini, kita harus tetap menegakkan 5M. Yang pertama, mencuci tangan, menjaga jarak, memakai masker, menghindari keramaian, dan yang terakhir adalah membatasi imobilisasi dan interaksi. Untuk menggunakan masker yang benar, yaitu masker medis, dikarenakan masker medis memiliki 3 lapisan yang bisa membatasi droplet untuk keluar. Apabila menggunakan masker kain atau masker scuba itu sangat tidak efektif. Sebaiknya kita menggunakan masker medis. Semoga ilmu ini bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, saat kita hendak batuk atau bersin, tutuplah mulut dan hidung menggunakan tisu. Kedua, jika lupa membawa tisu, tutuplah hidung dan mulut menggunakan lengan atas baju. Ketiga, bila batuk berkelanjutan, gunakanlah masker. Keempat, tisu dan masker yang telah digunakan untuk batuk dan bersin jangan lupa dibuang ke kotak sampah. Kelima, setelah melakukan etika batuk dan bersin, jangan lupa untuk membersihkan tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir atau cairan berbasis alkohol.